Bienvenue à nou lemision Plat du Chef. Aujourd'hui, nou retrouv nou donk à Rodrigues Friendly Café, chez Claire, avek Claire ki pou prezant nou, kom dabitid, bann bon reset ki zot osi zot kapav eseye à la maison. Bonjour Claire. Bonjour Diane. Ça va ? Ça va, merci. Bonjour bann telespektater. Alors, aujourd'hui, Claire, je vois du poulet. Qu'est-ce qu'on fait ? Wi, zordi nou pou fer enn pla sale pou sanz inpe. Laplipar di tan se sikre. E zordi nou pou fer enn reset ki apel poulet suprême. Dakor. Se enn reset dantan. Ok. Ok ? Ki mo pou partaz avek zot. E kot ou gagn sa reset la ? Alor, ena enn ti zistwar par rapor a sa reset la. Wi. Anfet, kan mo ti enn zenn fi, mo ti al souvan manze kot mo granmer, mo granmer paternel, e li ti abitie fer sa pla la parski mo ti bien kontan. Dakor. E apre, me mo pa'nn pran reset a se moman la. Apre, li'nn desede. E mo'nn rod sa reset la. Partou mo'nn dimann mo bann matant, plin dimoun mo'nn demande, personn pa konn sa reset la. Apre, kan ena internet, mo get lor internet, pa la reset. Dakor. E listwar, se ke 25 an apre, mo mama ti pe met delord. Li retrouv bann let ki mo granmer ti pe anvoy mo papa kan li ti pe dan solitid. Dakor. Ok ? E dan sak let, li ti met enn ti reset. Ok. E mo'nn retrouv sa reset poulet suprême la koumsa. Ah, me super. E depi mo fer li avek boukou de plezir. E se enn reset tre fasil, avek bann prodwi tre sinp qu'on a dans notre cuisine. Par exemple, là, qu'est-ce qu'on va mettre Alors, dans la recette ? Dans cette recette, bon, bien sûr, le poulet, oignon, ail. Ail. On va mettre du sel, du poivre, de l'huile pour cuire le poulet. Ça, ça sera la première partie de la recette. D'accord. Nou les nou poule kwi. Apre, an deziem parti, anfet, nou poule, li pou vinn enn poule avek enn lasos blansh. Sof ki lontan, nou pa ti ena lakrem fresh. Ok ? Donk, e parfwa dan nou lakaz osi, nou pena lakrem fresh. Wi. Donk, lasos blansh, nou pou fer li avek dile, nou pou fer li avek enn dizef, e avek swa inpe lafarinn, enn kwiyer a bous lafarinn, swa enn kwiyer a bous maizena. Maizena. La, mo'nn met maizena, me lafarinn, sa marsh tre bien. D'accord. Ok ? Et à la place de maïzena aussi, on peut utiliser la poudre cange ? Bien sûr. Oui. Voilà. Donc ça, ce sera la fin de la recette. Et puis, à la fin, complètement, kan tou inn pare, nou pou razout enn tigit dibер. Dibер. Pour la gourmandise. Pour la gourmandise. Donc, c'est une recette facile à faire et ki mo pou montre zot zordi. Voilà. E la, mo espere ki zot pran zot karne, zot note, parski se enn reset ki ena enn long zistwar, ki Claire inn bien anvi partaz avek zot. Merci beaucoup, Claire. Avec plaisir. Ben, ale, nou koumans. Koumans alor. Ouais. Donk, mo met mo karay so. Voilà, e mo met mo delwil. Tipe delwil, parski nou pena boukou poule. Alor, poule, se ninport kel morso di poule. Me mwa, mo prefer met ansh, kan mo anlev so lezo ek so lapo. Dakor. Me zot kapav met li avek lezo osi, pena problem. Pena problem. Donk, la, seki nou pou fer, se ki kan nou delwil so, nou pou met nou zwagnon. Zwagnon. Zwagnon, se selon ou anvi osi. Wi. E nou zwagnon, nou lay. Seki inportan, se ki nou pa les li brile. Dakor. Pa kwi li tro lontan. Koumsa, li res, li pa bizin, fode pa li vinn nwar, maron, nwar, et cetera. Non, non. Ok? Donk la, panse mo delwil inn so la. Koumans a met enn tipe dedan. Il y a beaucoup d'oignons, on va mettre tout. Enn onion sizle, bien fin. La, wi. La, mo as li. Pou gagn ditan, me kapav, bien sir, koup li fin. Mo as li taler la. E la, mo pou met bien lay osi. Lay. La, apepre enn bonn gous lay, la. La, ena omwin sink lay ladan. Sink, ok. Sink gous. Me sa, se selon zot preferans. Mwa, mo kontan kan ena bien lay, bien zwagnon. Dakor. Met enn tigit dipwav osi. Se enn reset ki petet zot inn fer deza kot zot, de toutes façons. Me sa reset la, ena enn nom. An tou ka, se nom ki mo granmer ti donn sa reset la. Ah ouais ? Voilà, poulet suprême. Poulet suprême. E sa poulet suprême la, li apetisan lor enn diri blan, avek enn chutney pomdamour akote. Dakor. Aussi simple que ça. Oubien, bien sûr, avek dipin, hein. Petet enn ti pire, me mwa, mo kontan li avek enn bon chutney akote. La, mo pou azout mo poule. Parski li koumans bien. Vedir donk pa dore. Pa dore. Wi. Zis kwi a pwin, la, koumsa la. Ok. Alor, nou met nou poule mintnan. Voilà. Donk, nou pou kouver li e nou les li kwi enn dizenn de minit a fe mwayin. Parski la, sa poule la, li pou kwi ase vit. Donk la, se pou la premie parti. Sa, se la premie parti. Ok. Wi. La, kom mo lor enn gro dife, mo pou bes li. E mo met li lor enn fe mwayin, pou ki li pa brile. E nou kouver li. Voilà. E dan 10 minit, nou pou gete ki laswit. Dakor. Ok? Voilà. Bon, Diane, 10 minit inn pase. Wi. E parfin la pe... Extraordiner, sa, hein? Extraordiner. Parfin tre sinp e tre bon. Wi, lay, ognon. Donk, enn ti kou ki inn arive. Donk, nou poule inn kwi. Inn rann inpe so zi osi. Inn rann so zi bien, parski pa ti ena boukou delwil, hein. Wi. E voilà, donk la, mintnan, nou kapav pas a la deziem parti de not reset. La deziem parti, nou bizin donn li enn ti lasos. Dakor. Ok? Alor, pou fer lasos, isi, nou pou ena, dan reset mo granmer, sete enn sopinn dile. Enn sopinn, ok. Bon, nou pran enn sopinn, enn ver dile isi. Dan sa ver dile la, nou pou met enn dizef. Voilà, wi. E nou pou met enn gro kwiyer, enn kwiyer a bous, hein. La, mo met de ti kwiyer, mwa, me enn kwiyer a bous. Ok? E nou tourn li bien. Swa de lafarinn, swa de la maizena ou poud kanz. Poud kanz. Enn epesisan, wi, lie e epesir enn tipe. Epesir. Tourn li bien. Melanz le tou bien. Mo pa ankor met disel dan sa manze la. Mo met mo disel isi. Dakor. Apre, si bizin, nou pou aziste apre. Donk la ki mo poule par isi, li kwi antouka. Ok. Nou pou met sa ansam. E pou les li epesi. Voilà, mo panse mo kapav met mo dife inpe pli for. Donk, se enn poule dan enn sos blans. Donc, Claire, on va peut-être accompagner ça avec du riz, comment dire, chutney pomme d'amour. Wi, mo kontan li diri, chutney pomme d'amour. Sinon, je trouve aussi avec un plat de frites et salade aussi, ça va bien ensemble, non ? Oui, bien sûr. Oui. Ok. Ou avek enn gratin osi. Un petit gratin. Avek enn ti gratin. Alor, sa pla la, la, li la reset de baz. Me apre, ladan, nou ti kapav met sanpignon, par exanp. Dakor. Kan nou kwi sa poule la, nou kapav met sanpignon osi. Oubien nou kapav petet met pwaro. Nou kapav met petet ou karot, nou kapav agrémant li an lot sos. Wi. La, so lasos pe koumans epesi. Sa, se la baz. Voilà, sa se vreman la baz. E apre, nou kapav fer seki nou anvi. Donk la, lasos pe epesi. Si nou anvi li pli epe, nou met enn tipe plis lafarinn ou maizena. Me apre, si nou anvi manz li lor enn diri, fode pa ki li tro sek. Tro sek, wi. La, pou mwa, li preske pare. Preske pare. E pou termine la reset, pou termine la reset, nou pran enn tipe diber. Dakor. Ok. E nou poz li lor la. Nou tegn nou dife, nou kouver. Pou enn ti moman, nou les sa diber la fonn la, donn sa enn bonn saver. Dakor. Se seki nou pou fer mintnan, parski la, so lakrem inn fini epesi. Donk, nou tegn nou dife, nou met nou lakrem, nou diber, pardon. Ok. Bien sir, si sete avek lakrem fres, nou pa ti pou met diber parski sa ore ete enn pe tro gra. Alor, nou atann enn ti moman e sa diber la, bien sir, la, sa va fonn e nou pou gagn rezilta final. Dakor. E apre, nou servi li pou manze. Super. Ok. Sete le pla di dimans, sa. Exactement. Se la pena pla dimans, isi. Non, pla dimans toulezour. Ouais. Parfwa, pla dimans take away. Anvi kwi. Ouais. Donk, alor, Diane, vwala, nou ber pe fonn isi la. Fonn. Ok. La, mo zis melanz li. E li pou al bien dan sa lasos la. E le pla est prêt. Nou ti kapav aroz enpe de persi, enpe de persi desi. Alor, vremem, pena persi an se moman. Non, Rodrig, li enpe difisil pou gagn bann zepis. Difisil, les fines herbes, ouais. Vwala, me sinon, nou ti pou met enpe de zoli persi desi, li ti pou rann sa apetisan. Wi. Wi, Claire, mersi boukou sa zoli pla la, enn zoli reset ki ou'nn partaz avek nou. Mo sir bann telespektater inn swiv e zot osi petet zot kapav al eseye. Me wi, se seki mo ti anvi, se transmet sa reset ki mwa mo ti kontan kan mo ti zenn. E azordi mo gagn lokazion transmet li. Donk mersi Diane de me permet de transmet sa reset, set reset. E mo espere ki bann abitie de lemision zot pou al eseye. Mersi. E la nou dir zot, bien sir, enn bon apeti. Bon apeti.